saya syong kum ke parti kum ki MLA ki bala elong elected part kum ki party leaders su bat abang ila tuat ru na ki party leaders party supporter ki badal ki konstitusi baro ki ai ke jing ai jing mut ki bangi de ben George ko soka kabamut baki pai ba ki hun ya ke jing rekam jungi ha ka tu ka tem ru arja kat paradu ar kulai te da kata kanong rim ni join caka soka te kejengkeli kalong ba tanga po sistem arja al fusau ke kam ka wa ki MLA ru ki 4 ban trilut ro kan 4 pa sistem timo hab abi lai sistem la kun kun ki senang pau ki kam lai sau san baru ka jurong kunta ha ka nu ka tem jong ka nu ka assembly ha ka ba ki elected member kin la ban pen pau kam kunta tentang sistem nakal yang ki pai ba pada ki bala bot yang ni hak MLA election ar kulai au ar kusau bre ikam kesan su ini mo cuma ka example nak kalian jonga apa mairang hak kendai hajar ki ai bot yang ha MLA election kad ba hak ka MP election bre ki ai sepra hajar kad we hajar ki bot kila late ban kesan no ya ko ke parti te ka jingkili kalong mentah ka ekda balai ekda te ka ekda bangi na sim ya karai ke musu tu ne pi kendia kalong ba nak kalian jungi ki elected member nekong kita baar kan long gitu konstitusi kuat ki bangila rem hak MLA election ru ki bangila mentaru ngila rai bangin net seki pai ba ban persang ban wat ban keli ki try nong thabot balai bagi ki sansu ya kan MLA ya kan MP election hak ni ka election ku berang sudah kenang bangin sung tu unu menteri ka oh betul dekat NPP betul dekat BJP betul dekat MDA ya haka tem arja kat prado arja pula ngitre kat bat kijo mentaru bat kijo te kumno kata kajingnya per ngamla masuntu tengaru ngan lej ki ba ngasa persang bat keli lagi te ka ikar kom te kam nyangi ki MLA ru mo tendai kat tu kat ni ngal yo la ni ban kendo ki ba bakajing jubab jongki kiro am tangani MP election no mamdan bawan ya keren nyanyi dan bawan ya wer ini te ni lej akali sano ya ka oi parti te ndrei ke MDC election bak MLA election te ngin kesan bet ya ka parti kata kalau ke message ngam 100% ni kita dan ngalaban on nyopo berapa persen baru ke julung ta but man ki MP election kalau kita man ki MP election kita dan rei ban kam tip kam bun ban kam tip kam ba ngina ban man ye ki pat ban ki do ki pat ba kana ban tip kai ba